астына сырыттым, төрөөбүт Боотулуум буоругар иһиттим бэрт элбэх сонуну, эйиэхэ кэһиибин аҕаллым. Бүлүүдэ баһыттан атаҕар тилэри тэбинэр собону, дьүһүннээх кэрэтэ нарына, уус көмүс тарбахтаах урана, үөрэхтээх билиилээх дьоһуна, үлэһит дьон киэнин ньургуна, оо үүнэр сайдар дэбиттэр үөскээбит Боотулуум сиригэр. Ол онно кырдьар диэн суох үһү, эмээхсин барыта үҥкүүһүт, Хаар маҥан баттахтаах эрээри, тиэргэнтэн тэйбэтэх бэйээттэр. Эдэр дьон санаатын иирдээри тапталы хоһуйар эбиттэр. Чахчы да астына сырыттым. Тапталлаах Боотулуум буоругар иһиттим бэрт элбэх сонуну. Олоро барыахпын баҕардым, туох диигин, доҕоруом, эн ону? Бүгүн биһиги бу Боотулуу нэһилиэгин биир историческай түгэнигэр муһуннубут. Анисимовтар тэлгэһэлэригэр сиэннэрэ, оҕолоро ыраахтан мустаннар бүгүн бу тэрээһини тэрийэн эрэллэр. Онон оттон тиэргэн иччитигэр, дьиэ иччитигэр саха киһитин быһыытынан сүгүрүйэн туран улахан уоллара Сергей Иванович аал уоту оттон аһатыаҕа. Туох барыта иччилээх, дьиэ, тиэргэн, аартык, дойду, эбэ барыта. Онон дьэ бүгүҥҥү үөрүүлээх бүтэй маҥан күҥҥэ үөһээ үрдүк айыыларбыт, сирдээҕи иччилэрбит бэттэх көрөн Аал уоппут иччитэ барахсан үөр-көт оҕолорун, сиэннэрин, аймах билэ дьоннорун муһуннулар. Эйиэхэ арыылаах алаадьыннан, кыынньар кымыһынан айах туталлар. Уруй-туску барыта этэҥҥэ буоллун. Уонна итини этэн тураммын, бүгүҥҥү үөрүүлээх күҥҥэ биһиги биир дойдулаахпыт, биллиилээх мелодист Иван Ивановка эҕэрдэ тылы биэрэрбин көҥүллээҥ. Бүгүн ити эппиттэрин курдук бу Боотулууга биир кэрэ бэлиэ күн буолар. Ол курдук бу Алисова Иван Николаевич оҕолоро, сиэннэрэ бу аҕаларын, эһэлэрин, хос эһэлэрин үйэтитэн бу кини бастакы биһи тырахтарыынан билэбит, кини бастаан манна тыраахтар аҕалбыт киининэн биир история киирэр, онон дьэ бу оҕолоро сиэннэрэ, хос сиэннэрэ бары көмөлөөн маннык туруорбуттара бу биһи Боотулуу нэһилиэнньэтигэр олох холобур буолуохтаах диэн сыаналыыбын. Онон мин Уйбаан Николаевы холобур Николаевич Иван Иван Николаевич мин кыра эрдэхпиттэн билибин тоҕо диэтэххэ мин аҕам эмиэ гаражка туокарынан араас үлэлэргэ үлэлээбитэ тимир уһунан кытта итинэхтэн тураммыт биһиги өссө манна ханыахпытын наада холобура Уйбаан Николаевы кытта холобура мин аҕам Степан Иванович ити кырдьаҕас трактористар Петр Михайлович Герасимов Егор Кириллович Егоров диэн Оннуттан Хаамай тимир ууһа Илья Илья доҕоро Христофор Молооров электринэ ити урукку көлүөнэ үлэһиттэр олох кыһыҥҥы бытархан тымныыга сайыҥҥы өҥүрүс куйааска бэйэлэрин харыстаммакка бу Боотулуубут социальнай электрическэй сайдыы холобура Боотулуу сайдарыгар кинилэр улахан көмөлөөхтөр төһүү күүс оҥорбуттар диэн мин холобура сыаналыыбын. Уонна этэн туран бу холобура мин улахан эдьиийим Татьяна Семеновна эмиэ бастакы кыргыттартан бастакы тырахтарыыска онон эмиэ саныыбын билииннэри курдук. Уонна оттон бу дьиҥинэн кэлэр көлүөнэҕэ холобура биһиги бу иитиэ түһэр холобура мин били оҕотуну иитиэ холобура оҕону ылар оҕолорго бу маттан иһиттэрэн биһиги МПК-ҕа оҕолору хасыһыннар холобур Уйбаан Николаевич төрдүттэн барытын хайдахтарын кырыыс буолбуттар кытыннарын киһи кылаан оскуола үлэһиттэрэ баар буолан ити курдук биһи урут үлэлээн ааспыт бу механизатордарбытын барытын үйэтитэн ити музейга барытын хомуйан. хомуйан туттарар олус наадалаах буолуо этэ диэн мин баҕа санаам. Уонна барытыгар дьоллоох олоҕу, доруобуйаны баҕарабын. Уонна оттон мин манна махтаныам этэ бэһэргэнин кылаастар Татьянаҕа. Потому что мин эн туһунан сыллаахха туохха барбытым. Үөрэнэ барбытым уонна дьиэм суох буолан көрдөспүппэр Эһэргэ Николаев бэйэтэ биир сылы быһа дьиэтигэр олордон мин бу үөрэхтээх киһи буолан үлэһит киһи буолан турабын. Кинилэргэ махтаныахпын мин олох бүгүрүйэм. Үчүгэй баҕайы бэйэлэрин оҕолорун курдук аанан таҥыннаран үөрэххэ ыыталлар этэ. Уонна үчүгэй баҕайытык угуруйааччы. Кэйти инник этэн туран, бары даҕаны бүгүн ыһыахха бээһэ муҥура араас улуустартан оттон күтүөт кийиит буолан сылдьар дьоннор биһиги кэллэхпит. Онон биһи кыһын да буоллун, сайын да буоллун, основно кыһын бу устан барбыппытын биһи кыһын ыһыахтары уонна биһи дьиэ кэргэн холуура хайдах айылаабытын барытын кыһын көрөн хаан айан буолар диэн кэтэһэр диэн онон кэлэн турабыт, онон бары ахтылҕаннаах туһунан ырыабытын Уран Ньукула тылларыгар дойдубун аҕынным диэн ырыаны эһиэхэ бэлэм уунарбын көҥүллээҥ. Айыллан үөскэбит дойдубун, алаһы барылхай саҕалгыймын. Атырым нигиргерим, Ағынным даҕаны, ағынным, Айыллан үөскэбит дойдубун, Ағынным, Ағынным, Айыллан үөскэбит дойдубун. Оргуйбун көтөхпүт, өтөхпүт, Морбутум тыллыбыт одутун, Бу курутун көрөбүн, Марҕалы күллэрбэр түүбүн. Ағынным даҕаны, ағынным, айыллан үөскэбит дойдубун. Ағынным, ағынным, айыллан үөскэбит дойдубун. Тапталлаах Боотулубут өссө үүнэ сайда турдун диэн баҕа санаабытын этэбит. Сайынын угаран киэһэрэн, Сөтүөтүр тас чуҥкуубутун, Оскуолан умсаты оонньуурбун, Түспэр күүсэбиллэн сүрэрбин. Аҕынным даҕаны, аҕынным, Айыллан үөскэбит дойдубун. Аҕынным, аҕынным, Айыллан үөскэбит дойдубун. Оскуолам оҕо саас дьиктитэ, Олоҕум түстэммит көлбөтүн, Манаҕа кэтэһэр сылдьыбыт, Маҥнайгы киистэлэн тапталбын. Аҕынным даҕаны, аҕынным, Айыллан үөскэбит дойдубун. Аҕынным, аҕынным, Айыллан үөскэбит дойдубун. Сылдьаммын Бүтэйдии сүрэхпэр иэҕэйэммин Бу бүгүн эйиэхэ кэҕиллим мин Аҕынным даҕаны аҕынным Айыллан үөскэбит дойдубун Аҕынным Аҕынным Айыллан үөскэбит дойдубун Аҕынным даҕаны аҕынным Айыллан үөскэбит дойдубун Аҕынным аҕынным Айыллан үөскэбит дойдубун Айыллан үөскэбит дойдубун Махтал. Билэ дьоннорум айхал мичил уруй тускул Боотулуу күөх ньуурун киэргэтэр кэрэчээн сибэкки кыргыттар Дьэрэкээн дьиэрэҥкэй үҥкүүтүн күөгэтэ дьэргэтэ тэптиннэр Уус тыллаах тойуксут дьоннорум төрөөбүт түөлбэбит үрдүнэн оһуокай уостубат тойугун ыраахха диэритин туойдуннар. Эһиги болҕомтоҕутугар бүгүн иһиттигит таайгыт Прокопий Прокопьев уонна бырааккыт Василий Прокопьев хоһооннорун. Евдокия Прокопьева эһиги үөрүүгүтүн тэҥҥэ үллэстэр Дьокуускай куораттан уонна эҕэрдэтин ыытар. Балаҕан аҕа ууһун сыдьаана Үөһээ Бүлүү улууһун Боотулуу нэһилиэгин бастакы тырахтарыыһа Иван Николаевич Анисимов аатын үйэтитэр, чиэстиир дьоро күн үүммүтүнэн барыгытын өссө төгүл эҕэрдэлээн туран микрофону туттарабын кини кыыһыгар Нина Ивановна Турнинаҕа баһаалыста. Ыалдьыттар, аймахтар баһаалыста биһиги олорбут өтөхпүтүгэр, дьиэбитигэр эһигини чугастан мемориальнай доска арыллыытыгар ыҥырабыт. Баһаалыста. Ийэлээх аҕабыт тапталларыгар биигэнэн, иитиллэн улаатан тахсаммыт, билиини баһылаан, олохпутун оҥостон, боотулуубут буоругар үктэнэн тураммыт, төрөппүттэрбитигэр эһиэхэ дириҥ махталбытын аныыбыт. Күндү биир дойдулаахтарбыт, доҕотторбут, мустубут ыалдьыттар, аймахтарбыт! Үөһээ Бүлүү улууһун Боотулуу нэһилиэгин бастакы тырахтарыыһа Иван Николаевич Анисимов аатын үйэтитэр, чиэстиир дьоро тэрээһиммитин саҕалаатахпыт буолуохтун. Биһиги төрөппүттэрбит Акулина Петровна, Иван Николаевич Анисимовтар 1958 сыллаахха Боотулуу нэһилиэгэр көһөн кэлбиттэрэ. Ити сыл аҕабыт нэһилиэккэ бастакы ХТЗ тыраахтара аҕалан үлэлэппитэ. Онтон ыла кыһыннары-сайыннары пенсияҕа тахсыар диэри трактор уруулун тутан Нэһилиэк сайдарын туһугар сыламтата суох үлэлээбитэ. Онтон ийэбит Акулина Петровна 11 оҕону төрөөтөр даҕаны колхоз, совхоз үлэтигэр, кинилэр гараастарыгар остуорастаан, харабыллаан бэйэтин кылаатын киллэрбит өҥөлөөх. Билигин үлэ, тыыл бэтэрээннэригэр, Боотулуу нэһилиэгин олохтоохторугар бас бастакы тракторист Иван Николаевичка уонна герой ийэ Акулина Петровна Анисимовтарга аналлаах мемориальнай дуосканы арыйар чиэс Боотулуу нэһилиэгин баһылыгын солбуйааччытыгар Михаил Михайлович Петровка, Анисимовтар дьиэ кэргэн улахан уолларыгар Сергей Ивановичка уонна бииргэ үлэлээбит табаарыһыгар Федот Николаевич Алексеевка бэриллэр. Федот, баһаалыста манна дьонноруҥ аттыгар хааман кэл. Табелин биһиги төрөппүттэрбитигэр аналлаах мемориальнай доска сабыытын арыйаргытыгар эһиэхэ бэриллэр. Дьэ бу көрөргүт курдук биһиги аҕабыт Иван Николаевич уонна герой ийэ Акулина Петровна ааттарынан мемориальнай дуоскабыт бу кинилэр олорбут олох дьиэлэригэр арылынна. Билигин билигин биһиги бэйэбит аймахтар көрдөһүүбүтүнэн Варвара Семенова Ийэккэм диэн ырыатынан күндүлүүрүгэр көрдөһөбүт. Пожалуйста. Мин хотугу ийэкэм, минньигэс тэйэриэкэс, күөл муораҕала сыттаһакын, сиик тумана сыттаһакын, ийэ сыллан илим дуу, ийэ кууһан илим дуу, оҕо сааспын саныахпын, оҕо буолан ылыахпын. Олугунда ағыннын, аттақ түңі сылағын, олугунда соқтатын, сүрэҕиҥ тэбэр-тэбэр тыаһын, ийэ сыллаан ылыын дуу, ийэ кууһан ылыын дуу, оҕо сааспын саныахпын, оҕо буолан ылыахпын. Уонна күөлүн уутуну учумпутуга дуулу ийэ сылаас харахтынан имэрийэ көрүйду ийэ сыллан илин дуу ийэ кууһан илин дуу Оҕо сааспын саныахпын, оҕо буолан ылыахпын, ийэ сыллаан ылыым дуу, ийэ кууһан ылыым дуу, оҕо сааспын саныахпын, оҕо буолан ылыахпын. Биэрэбит Иван Николаевич улахан уолугар Дьокуускай куорат олохтооҕор Сергей Иванович Анисимовка. Бу Боотулуу олохтоохторо бастатан туран дорооболорун көрбөтөхтөр аата өйдүбэтэх Эми балайда буолла быһыылаах да буоллар почти сыл аайы кэлэбит манна. Так, бу аҕам 1960 биир биэн тоҕус сыллаахха манна кэлбитигэр ким Иона Леонидович мэлбэх оҕолоох ыал аҕатыгар бастакы тырахтарыыска диэн дьиэ туттарбыта бу баар. Бу 61 сыллаахха биһиги туттаран киирбиппит иннэ. Ол это дьиҥнээх специальная поддержка диэн. Онтон буолла бу биһиги уруйдуубут-айхаллыыбыт бастакы аҕабыт тырахтарыыс диэн. Бу саамай рабочий класс бастакы улахан тойон да буолбатах, туох да буолбатах баара уоҕа хомуньуус буолан манна ыытыллыбыт киһи этэ. Бу диэн тыа хаһаайыстыбатын өрө көтөҕөргө. Аны бу үлэтин тухары бастакы тыраахтарын наар аҕалар аҕалтараллар этэ. Бу маннык бастаан 74. Онтон 70, 70, 75 курдук тыраахтырдара бастакынан Беларусь иһин тыраахтырдары аҕалтаабыта. Онтон онтон уолаттар элбээн бардахтарын аайы улахан оппуос буолбута. Оппуос буолбутун кэнниттэн киһи бары тырахтарыыс, киһи бары туох батыһа сылдьыбыт оҕолор аҕабын тыраахтырын батыһа сылдьыбыт оҕолор бары тырахтарыыс буолбуттара. Оннук бу манна бааллар бары мин табаарыстарым орохторо оннук уонна да туох диэн этиэхпиний биһи бу аҕабыт элбэх оҕолоох ыал аҕата 11 оҕо ийэбит бииргэ олорбуттара уонна оттон Туох да этиэхпиний биитэр били аччык дьыллар туохтара одула дуу эрдэ барбытах баара 60 сааһыгар мин билигин аҕабыттан 14 сыл аҕа киһи туробун Оннук. Дьэ, итинник. Ийэбит Акулина Петровна эмиэ алдьархай ыйытыы киһитэ туох даҕаны бу манна гаражка туохтар уоппардар, трактористар аамай куттанар киһилэрэ диэбит курдук дьэ. Уонна убаастыыллар да этэ. Дьэ, итинник. Бу балаҕан аҕа ууһа диэн аҕам буолла дьиҥнээх төрүтэ буоллаҕына Мэйик. Мэйик ити Маай да төрөөбүт, Маай учаастагар төрөөбүт киһи этэ. Онтон бу Кэнтиккэ диэн ийэбин көрсөн Онтон Намҥа үлэлээбиттэрэ МТС диэҥҥэ. Ону МТС-ка үлэлиир даҕаны ол коммунистар ыҥыраннар туохха ыыппыттара. Тыа хаһаайыстыбатын көтөҕүһү диэн. Тэн тырахтарыыһынан бардаҕын кэллэҕинэ. Ол иһин манна бастакы тырахтарыыһынан биллэр кини. Эт ол балаҕаннаах аҕатын ууһуттар Биһиги сиэн курдук сиэн оҕолорбут Алена Гаврильевна уонна Арсентий Сергеевич Анисимовтар дьиэ кэргэн Бу биһиги көрдөһүүбүтүнэн, бэйэлэрин баҕаларынан бу кинигэни наһаа үчүгэйдик түргэн соҕустук бэчээттэтэн таҕыстылар. Бу кинигэҕэ барыта биһиги биэрбит ахтыыларбыт, бу кинигэҕэ баар биһиги балаҕаннаах ууһун төрүччүлэрэ барыта баар. Ону ким интириэһиргээбит баһаалыста бу баһылыкка солбуйааччытыттан ылан көрөн ааҕан ааҕыаххытын сөп. Ити курдук этэн тураммыт Билигин тылы биэрэбин көҥүллээҥ. Иван баһылыкпыт солбуйааччытыгар Михаил Михайлович Петровка. Үтүө күнүнэн Боотулуулар, Анисимовтар дьиэ кэргэттэрэ махтаныам этэ эһиэхэ бу улахан тэрээһин ийэҕитин, аҕаҕытын үйэтит ааттарын үйэтитэр кэрэ-бэлиэ түгэни бэлэхтээбиккитигэр уонна Иван Николаевич Анисимов бастакы тырахтарыһынан биллэр сэрии ыарахан кэмнэрин кэнниттэн тыа хаһаайыстыбатын өрө туруорбуттарыттан биирдэстэрэ буолар Акулина Петровнаны кытта элбэх оҕолонон, сиэннэнэн республика араас муннуктарыгар тарҕанан олороллор, биир убаастанар ыаллар буолаллар. Уонна тугу элбэҕи этиэхпиний Өссө биирдэ махтанабын бу ийэҕитин, аҕаҕытын үйэтиттэр улахан тэрээһин тэрийбиккитигэр. Инньэ гынан партияҕа киирбит буолан кини олус эппиэтинэстээхтик үлэтигэр сыһыаннаһар этэ. Ол иһин билигин биһиги партия туһунан ыллыырыгар көрдөһөбүт Василий Васильевтан. Баһаалыста. Мин Уйбаан Ньукулаайабыһы. Үрдээх үчүгэйдик чугас билбэтэрбин да тиэхиньикэҕэ сыһыана суох оччолорго кини үлэлиир даҕаны оҕо буоллаҕым, онон оччо элбэҕи этэр кыаҕым суох. Ону мин кини бу Өкүлүүнэ барахсаны кытта Уйбаан Ньукулаайабыс бу оҕолорун хайдах курдук боростуойдук, боростуой үлэлэргэ үлэлээн албан аатыран сылдьаннар Өкүлүүнэ барахсан эмиэ төһө даҕаны манна хараас харабыла курдук боростуой баҕайы үлэҕэ сылдьыһырыттар даҕаны хайдах баҕарар дьоһуннаах улахан үлэҕэ сылдьар дьоннортон итэҕэһэ суох аатыран уолуран Өкүлүүнэ да диэн сылдьыбыта мин букпаҕын испэлээбит киһибин уонна миигин көрдөҕүнэ эмэх тоҕор үөрэ-көрө көтө көрсөр идэлээх буолааччы киһиэхэ барытыгар оннук майгылаах буолааччы онон дьэ Бу кинилэр оҕолоро үүнэн үрдээн тахханнар дьоһуннаах дьоннор буоланнар сылдьалларыттан үрдээҕин үөрэбин, астынабын уонна мин Уйбаан Ньукулаайабыһы кытта бииргэ биирибин кыра сылдьан оҕо сылдьаммын үлэлээн сылдьыбытым уонна кини оҕону кытта оҕо курдук киһи эбит этэ күлэн-үөрэн оҕолор санааларын, отчут дьоннор, үлэһит дьоннор санааларын куруук өрө көтөҕөн, өрө дэгдэтэн илдьэ бара турар идэлээх киһи этэ. Онон дьэ мин бу кини оҕолоругар үрдээҕин махтанабын маннык төрөппүттэрин чиэстээһин диэн мээнэ саха сиригэр даҕаны суох бу балаһынньа тэрээһин. Онон мин сүрдээҕин киэн туттан тураммын бу ол дьэ убайым оҕонньор барахсан Дьэ бу көстүүмнээх оччоҕо биһигиттэн кини үйэтигэр ыллыыр этибит уонна тем более партия дьигиннэр партия ол салалтатынан үлэлээбит олохпутун сэбиэскэй былаас саҕана түк-түк дьоннор буолалларынан кини киниэхэ убаастабыл биллэрэммин бу көстүүмнээх кэлэн туран партияны ыллыырбын көҥүллээн. Партия, партия, эрэллээх охсуһуу килбиэнэ. Партия, Партия өркөнөй кирбэт күн сарыла, бар дьонум таптала, бараҕай махтала, партия сүрэҕин доҕоро. Кэлэр кэм дьүһүнэ кэхтибэт киэҥ сайдыы күннэрэ Арылхай, сандархай, аламас кэрдэтэ чаҕылхай Бар дьонум таптала, бараҕай махтала Партия сүрэҕин доҕоро. Үйэлэр тухары албана тэйэхэ партия Баһыба, баһыба, барамат махталлаах дьоҥутан, бар дьонум таптала, бараҕай махтала, партия сүрэҕин доҕоро. Бар дьонум таптала, бараҕай махтала, партия сүрэҕин Тапталлаах аҕабыт, эһэбит Иван Николаевич элбэх оҕолоох амарах аҕа, эйэҕэс эһэ. Кини наһаа оҕомсоҕун киһи барыта билэр. Оскуолаҕа төрөппүт мунньаҕар баар буоллаҕына көтүппэккэ сылдьара. Оҕолоро бары сиэннэрэ үөрэхтээх, үтүө-мааны дьон буолан тахсалларыгар үс сүрэҕиттэн баҕарара. Онон Боотулуу орто оскуолатын музейыгар үөрүүлээх түгэнинэн. ХТЗ тыраахтыр чөкө макетын уонна улуу аҕа уун сыдьаана буоларын туоһулуур төрүччү кинигэтин ити билигин баһылыкка туттарбыппыт. Макет, тыраахтыр макетын биһи аҕа аҕабыт үлэлээбит тыраахтырын макетын билигин туттарар Сергей Иванович, баһаалыста. Оскуолаттан ким баарый? Суох буоллаҕына баһаалыста. Бааллар эбит. Варвара Алексеевнаҕа билигин туттарабыт. Үтүө күнүнэн манна мостубут тэрээһиҥҥэ кэлбит ыалдьыттар бу Сорохтор таһаҥа биллибит буолуо, сорохтортон билэллэрэ буолуо, онон дьэ бу Николай Иван Николаевич үлэлээн ааспыт олоҕун кэрэһитэ буолар бу тыраахтыр макетын биһиги бу хаҥас оскуолабытыгар 2024 сыллаах киирбиппит бу бу киирэрбитигэр Клавдия Николаевна Савинова оҥорон оҥорбут музейын биһиги сөргүтэммит кэрэһит диэн ааттааммыт бу музейбытын аҥарды үлэлэтэ олоробут. Онон бу биһиэхэ сүрдээх интэриэһинэй, сүрдээх историческай ис хоһоонноох макеты биһиэхэ экспонаты бэлэхтээбиккитинэн тон биһиги бу Анисимовтар дьиэ кэргэттэригэр оскуола коллективын аатыттан махталбытын биллэрэбит. Күн сардаҥата сандара тыгара, күн оргуйурэр, санаабын өрдөрө, сайын кэллэ, hey, сайын кэллэ, саман сайын тиийэн кэллэ, сайын кэллэ, hey, hey, сайын кэллэ, саман сайын тиийэн кэллэ. Күөх көлүччэбэ сөтүрү оонньообут, кэннэ холостолор, долгуйа сүрэҕин сайын кэллэ, hey, сайын кэллэ, саман сайын тиийэн кэллэ, сайын кэллэ, hey, hey, сайын кэллэ, саман сайын тиийэн кэллэ. Сардаҥата, сандара тыгара, оргуйурэн, санаабын эрдэрэ, сайын кэллэ, hey, сайын кэллэ, саман сайын тиийэн кэллэ, сайын кэллэ, hey, hey, сайын кэллэ, саман сайын тиийэн кэллэ. Саман сайын тиийэн кэллэ. Саман сайын тиийэн кэллэ. Оҥорбуппут. Ону бу сынньалаҥытыгар чугаһаан көрүөххүтүн сөп. Бу буклеттарга дьэ бу биһиги дьиэ кэргэттэрбит, биһиги сиэннэрбит, кинилэр олохторун кэпсиир бу хаартыскалары ыйаннылар. Билигин биһиги төрөппүттэрбит хос-хос хос сиэннэрэ Эля уонна Оля Петровалар толорууларыгар истиҥ Күн диэн ырыаны. Бу кыргыттар иккиэн Алексей уонна Екатерина Егор, Егор, Егоровна Егоровалар, Егоровтар дьиэ кэргэн студияларыгар дьарыктаналлар. Күн күлүҥнүү тэтэрэ үөрэр күлүҥү санаабын сөрү Hey, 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 күлэ-күлэ, күлэ-күлэ, эй, куокай, салгына. иһигэр тиэргэн иһигэр сүүрэ-көтө оонньуу сылдьарбыт. Ол бэйэбит уже сааһыран бу Марта Ивановна сиэннэрэ Эля, Оля Петровалары эһиэхэ ырыаллаан күндүлээтилэр. Так. Боотулууга хаһан эрэ бастакытын үктэнэн, үлэни оройуттан туппут ХТЗ тыраахтар дьиҥнээх толору аата Ыс ХТЗ 15 30 диэн. Кини 1930 сыллаахха Сталинград тыраахтарын собуотугар уонна 1931 сыллаахха Харьковтааҕы тыраахтыр собуотугар таҥыллан тахсыбыта. СССР территориятыгар 1930, 1940 сылларга саамай тэлийбит техника этэ. Уруулланар көлүөһэтиттэн тырахтарыыс олорор олбоҕор диэри барыта кутуу тимир. Хатыылаах көлүөһэтэ эмиэ аҥардас тимиртэн эрэ турара. Ол хайдах баарынан билигин эһиги иннигитигэр ХТЗ тыраахтары туруордубут. Тимир көлө макетын Иван Николаевич Туйаан хатарааччыта, аатын-суолун илдьэ сылдьааччыта Иван Иванович Анисимов уонна киниэхэ көмө-тирэх буолан көмөлөспүт Николай Николаевич Степанов буолаллар. Дохсун ытыс тыаһыгар арыаллатан ХТЗ тыраахтыр макетын арыйалларыгар көрдөһөбүт. Баһалыста. Эйигин Боотулуу нэһилиэгэр 1998 сыллаахха биһиги аҕабыт Анисимов Иван Николаевич аҕалбыт ХТЗ тыраахтарын көрөҕүт. Көрүүлэригэр онно туруохтаах. Махтанан кэбиһиэҕин Иван Ивановичка уонна Николай Николаевичка. Билигин тылы биэрэбит, бу тыраахтары оҥорбут, оҥотторбут киэбитигэр, бырааппытыгар, убайбытыгар Иван Ивановичка. Бу тыраахтыр макета оҥоһулларыгар аан бастакы тылы бырахпыт бу сиэннэрбит Аленалаах ким Арсентий бу тэрээһини тэрийиэххэ диэн аҕалаабыттарыттан саҕаламмыта. Ону бастаан кинилэр этэ оскуолаҕа биэрбит кыра макеппытын уонна ити мемориальнай досканы туохта арыйыыга тэрээһин тэрийэбит диэн этэ. То хайдара ититэ оһоҕос тирдии санааммын, бэйэм тылланаммын, бу табаарыһым Николай Николаевич Коляны кытта, Коляны кытта макеттан оруохха диэн. Тэбин бастаан өссө профиль дии санаабытым. Профиль оҥоруохха дии санаабытым, ону ити Колям Оччо оҥоро буоллахха макеттан оҥоруохха диэн бу оҥорбуппут. Бу макет Барыта ити интернеттэн иһин көрүллэн ити туох баар били бэйэтин тугун барытын биэрэр гына оҥорбуппут. Уонна то туох диэххэ то материала барыта отон диэбиккэ дылы араас кэнниттэн тимир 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 сыбаалкатыттан хомуйаммыт. Холобур бу көлөһөтө Бу кэлин көлөһө туохтан оҥоһуллубута? Кыбы оһох иһин быһаммыт оҥорбуппут. Онтон илин оһох, илин көлөһөтө буолла ити бочка. Уобуруччулаах бочкаттан оҥорбуппут. Ото бу уонна бу олоҕо иһилиэнньэтэ ити урукку Т-40 тыраахтыр кэннин ылбыппыт. Тоҕо иннин эмиэ ол ииһинэн бүрүйэммит Коля үчүгэй илиилээх маастар буолан да сварщик буолан бу үчүгэй баатыга иһэ көрдөрүө хааллардыбыт. Бу манна бака манна бу турар туран барантан эһи көрүүгүт кэнниттэн оскуолабытыгар бэлэхтээх бэлэхтиэхтээхпит музейы сирин-уотун буллаҕына диэммит бака манна туруордубут. Эһиги оҥоһуута онно те табаарыспар Коляҕа мен улаханнык махтанабын. Барытын кини кинилиин сүбэлэһэн-амалаһан эн мин дэсиһэн маны сыыһа гынныбыт онон ол сыыһа буолсу диэммит хайдах эрэ биир санааҕа кэлэн оҥорбуппут да эһиги бэйэҕит сыанабылгытыгар хаалар. Этигинник. Биһиги аймах олус үөрэн, долгуйан тураммыт, бу аҕабыт аҕалбыт бастакы тыраахтара бу курдук этэ диэн бу илэ харахпытынан көрөбүт. Бу бу, бу тыраахтары оҥороллоругар биһиги уолаттарбыт уус тарбахтарынан, мындыр өйдөрүнэн толкуйдаан маннык буолуохтаах диэн ити эппиттэрин курдук интернет ситимиттэн көрөннөр оҥорбуттарыгар биһиги дириҥник махтанан тураммыт бу Уйбай Иванович табаарыһыгар доҕоругар Николай Николаевичка биһиги аймах аатыттан убаһа бэлэхтиир туоһу сертификаты кытта саха быһаҕын туттарарбытын көҥүллэ. Баһаалыста, Николай Николаевич, манна кэлэргэр. Маҥнайгыттан биһи баҕарбыппыт Нам иһигэр турар бэйэтэ оригинала көрдөһө аатаан эстибит даҕаны биэрбэтилэр. Онно турар дьон тиэргэнигэр. То биһи ону ол анаабытын түһэрбэккэбит Баанньа тугу оҥоробун диэн толкуйдаан оҥоробун диэн идея биэрэн онто биһи көмөлөстүбүт кыратык. Подарокун Баанньабын биэрэбин. Быраатыгар убай киһи сиэринэн дьиэ тутуутугар тутууга аналлаах бэйэтин бэлэҕин туттарар. Музыкальнай Салайааччыта Семен Долгунов ырыаннан эҕэрдэлиир. Баһаалыста. Күндү доҕоттор, ыалдьыттар уонна олохтоохтор. Бу бүгүн биһиги бодлубутугар бу атах түөлбэтигэр үрдээх үчүгэй мероприятие буолла. Атахтарга уруй-айхал. Урут атахтар дэриэбинэлэр булуҥнар диэн Хэриилээччибит. Онно бу атах армията эмиэ баар буолааччы. Ойоҕостор онну үөскүү иликтэр этэ. Эп, инньэ диэми бу бүгүҥҥү дьоро күҥҥэ үрдээх үчүгэй тэрээһин буолла. Таабын бу культураҕа үлэлээбитим да үйэ аҥаарыттан орто. Оҕонума маннык мероприятиены бу Боотулуу нэһилиэгэр хаһан даҕаны оҥорулла илик. Онон бу сүрдээх кэрэ бэлиэ туох бырааһынньык буолла диэххэ наада. Бу Уйбаан Николаевич уонна Кульна Петровна оҕолоро иһиэннэрэ кэлэннэр маннык мероприятиены тэрийбиттэригэр бу биһиги олохтоохтор ааттарыттан барҕа махталбытын тиэрдэбит. Табу тыраахтыр буоллаҕына наһаа үчүгэйдик оҥоһуллубут да наһаа үчүгэйдик оҥоһуллан бу турда. Маннык тыраахтырга да биһиги бу кыра дьоммут ити оскуола быласаакатын бэтэрээт түгэр туран тыраахтырга элбэхтик оонньообуппут. Оҕунан баран биирдэ көрбүппүт баран идьэ баран хаалбыттар этэ намнар. Ол тоҕо дьэллэри диэбитигэр онно көрдөрүүгэ туруоруохтаахтар диэбиттэрэ. Инньэ диэн баран идьэ баран хаалбыттар. Ну хайдах туох тугунан диэбиттэрин билбэппит. Манна оруобуна маннык этэ. Эп 58 сыллааҕы кэлбит эбит. Эп ол аата үрдээх туох Ырааппыт эбит. Онон буолла бу маннык бу тугу тыраахтары айбыт бу уолаттарга Уйбаан Уйбаанабыска, Николай Николаевичка бу үрдээх үчүгэй проегы оҥордулар. Уонна маннык бу проегы холобур инники тур оскуола площадкатыгар илдьэн турардахтара норуот үрдээҕин туохтуоҕа, эргиэҕэ. Табы анньыһын дьиэ кэргэттэр бу Акулина Петровна Боотулуга үһүс герой ийэннэн буолар, 11 оҕолоох бу герой буолбута. Кини буоллаҕына бу биһиги нэһилиэккэ мүһүрдээн убаастанар иистэнньэҥ Бу биһиги кулуупка ыытар мероприятиеларбытыгар куруук дьэ кини сахалыы таҥастаах кэлэн саха таҥаһын көрдөрөөччүлэр. Бу саха таҥаһын көрдөрөөччү Боотулуга урут истэр эрэ оҕолор. Бу Түүкээнэ Борускуо, бу Анньыынаба Көлүүнэ уонна Муоскаараба Маабыра сахалыы таҥастаах. Оччолорго былаана ол бу туох өссө оһуохайы бобо сылдьыбыттаах ханнардаахтара. Саха таҥаһын эгэ туох-туохтара да. Билиэн буолаҕын киһи барыта саха таҥастаах, бу ыһыахха кэллэхпитинэ сүрдээх үчүгэй батта. Инньэ диэн отто бу анньыһын атта дьиэ кэргэттэр сүрдээх үлэһит оҕолордордоохтор, иһиннэрдээхтэр. Онон би биһиги боотуллар сүрдээҕин киэн туттабыт. Ити анньыһына Фэргэй диэн билигин хааһым ыраатта дэһэ түөрдэ буолла да хаа буолла да. Эбилигин даҕаны үс түөрт этээстээх дьиэ атаххын үлэлии сылдьар. Былырыын мин уолбар биир этээс, икки этээстээҕи тутаарыбын баттыгар этээскэ аттыбыт, иккискэ кыайан аттыбатаҕым. Ону бу кимэ быраатын Хаасыгы кытта, бөҕө киһини кытта куруук Дьокуускай куоракка дьиэ тута сылдьаллар. Үрдээх үлэһит дьоннор. Оттон дьэ кыыстара Балбаара Ивановна диэн биһи культура дьиэтигэр бу сүүрбэччэ сыл дириэктирдээн баран дьэ билигин масласыах дириэктирэ дии быһыыта. Ол үрдээх үлэһит эмиэ бэйэтэ хойдоҕутоҕун сүүрбэччэ үһүнү көрөн истэн олорор. Бу Боотулга суох далбар хотун буолар. Онон бу кинилэргэ эмиэ биһиги бу Боотуллар үрдээх махтанабыт. Бу үлэһит оҕолордоох дьон буоланнар бу кинилэр ааттарын ааттата сылдьаллар. Уонна бу хас биирдии туох дьиэ кэргэн планшет оҥорбуттара эмиэ үрдээх үчүгэй. Маны дьэ эһигитэн тэҥҥит өссө даҕаны илдьэ сылдьаргытыгар биһи баҕар этибит. Инньэ диэн тураммын дьэ наһаа элбэх куоллаар гынным. Ырыаллаах ырыа. Хотугу нэһилиэгин бар дьонун аатыттан эһиэхэҕэ тиэрдэбит, эҕэрдэни тиэрдэбит. Кэлиҥ, кэлиҥ, күндү дьоммут, кэлиҥ суудьуҥ ыалдьыттааҥ, кэлиҥ, кэлиҥ, күндү дьоммут, кэлиҥ суудьуҥ ыалдьыттааҥ. Үчүгэйин бу күҥҥэ үөргөтө аргыстаах үлэ дьонун уруйдуу кэлэн турарбыт кэйиҥ кэйиҥ доҕотторбут ыллан туойан биэриэҕиҥ кэйиҥ кэйиҥ Доҕотторбут ыллан туойан биэриэҕиҥ. Нагара бүтэ Барыгалы соргуну Элдитин содьоммутун Ыҥырабыт биһиэхэ Кэлиҥ, кэлиҥ, күндү дьоммут Кэлиҥ суудьуҥ ыалдьыттааҥ Кэлиҥ, кэлиҥ, күндү дьоммут Кэлиҥ суудьуҥ ыалдьыттааҥ Кэлиҥ, кэлиҥ, Күндү дьоммут кэлиҥ суудьуҥ ыалдьыттаан Кэлиҥ суудьуҥ ыалдьыттаан Махтал. Билигин салгыы барабыт. Дьонноох киһи тутайбат. Биһиги аймах аҕабытын эһэбитин Иван Николаевич аатын үйэтитэр, чиэстиир, бочуоттуур, ахтар-саныыр дьоро күҥҥэ кэлэн, күндү мааны ыалдьыт буолбуккутугар махтанан туран, чэмэй бэлэхтэрбитин аҕабытын кытта бииргэ үлэлээбит үөлээннээхтэригэр туттарарбытын көҥүллээҥ. Боотулуу нэһилиэгин социальнай-экономическай сайдыытыгар Иван Николаевич Анисимовтыын бииргэ үлэлээбит оччотооҕу ыччаттарга уонна оттон билигин сааһырбыт дьоҥҥо дьиэ кэргэн аатыттан сэмэй бэлэх туттарыллар Григорий Петрович Григорьевка. Уонна бу Иван Николаевич бастакы бырысыапсыга иитэн таһаарбыт уола билигин даҕаны үлэлии-хамныы сылдьар Николай Васильевич Степановка. Николай Николаевич, баһаалыста кэлэн ыл. Итинник бэлэх туттарыллар Сергей Иванович Николаевка. Михаил Петрович Петровка. Розалия Лазаревна Николаеваҕа. Уонна Анисимовтар ыаллаһан олорбут ыалларыгар Боотулу нэһилиэгин Далбар хотонугар Дария Семеновна Тебеневаҕа Битигэр олох ыаллыы олорор буоламмыт наар ырыйдахпыт аайы олох скорай помощь буолааччы. Кини түүннэри, күнүстэри даже ынаҕын ыы олороорун сүүрэн кэлэр түгэннэрэ элбэх буолааччы. Инньэ гынан махтанан туран бу Анисимовтар аймахтартан бу убайбыт Сергей Иванович Дарья Семеновнаҕа ат макетын туттарар. Тарыллар Оччотооҕу үлэһит билигин даҕаны үлэлии-хамныы сылдьар бу нэһилиэк социально-экономическай сайдыытыгар күүһүн харыстаабакка үлэлиир Иван Васильевич Титовка. Иван Васильевич уран тарбахтаах эмиэ уус оччотооҕу сварщик. Уонна эмиэ Анисимовтар ааттарыттан сэмэй бэлэх туттарыллар. Оччотооҕу суоппар, били, отто бу нэһилиэк культурнай олоҕор куруук сүҥкэн оруоллаах Василий Лукич Васильевка. Оннуттан бу билигин Батул нэһилиэгин салайан олорор Михаил Михайлович Петровка. Биһиги аҕабытыгар Иван Николаевич Анисимовтан аллаах тэрээһиммит манан түмүктэнэр. Ол иннигэр биһиги барҕа махталбытын барыбытын бу Тааттаттан, Амматтан, куораттан барыбытын түмпүт оҕолорбутугар Алена Гаврильевнаҕа, Арсентий Сергеевичка уонна кинилэр кыыстарыгар кини саамай идея биэрбит, тоҕо бу биһиги Анисимовтар ааттарын үйэтитиэ суохтаахпытый диэн этии киллэрбит Ренатабытыгар баһаалыста манна кэлиҥ, бар дьоҥҥут эһигини көрдүннэр, баһаалыста Анисимовтар бары манна турун, дьиэ кэргэн биһигини барыбытын түмэн, бу курдук биһиги аҕабытын чиэстиир, бочуоттуур тэрээһини тэрийбиттэригэр барҕа махталбытын биллэрэн дохсун ытыс тыаһынан махтаныахайын кинилэргэ. Так, ити курдук этэн тураммыт билигин барыгытын бу үөрүүлээх түгэҥҥэ хайаан даҕаны саха дьоно мустубучча бары бу аан бастаан тыраахтарбыт иннигэр хаартыскаҕа түһүөхпүт, ол кэнниттэн хайаан да саха тэрээһиннэригэр оһуохай ырыата хайаан даҕаны иһиллиэхтээх, хайаан даҕаны оонньонуохтаах. Биһиэхэ оһуохай таһаарар Василий Васильев бэйэтинэн кэлэн олорор, онон көрдөһүөхпүт этэ кинини оһуохай таһаарарыгар. Билигин бары кэлбит мустубут дьоннор баһаалыста бу манна хаартыскаҕа түһэргэ. Ол иннинэ бастаан Анисимовтар аймахтар бары молотогу кэлэн Барахсан, Сүүстүүр сааһын туоларыгар, Оҕолоро барахсан, Өйдөн санаан тураннар, Бастакы тырахтарыс, Өйдөбүлэн оҥорон, Үтүөкэннээх макеты, Уран тутан оҥорон, Бэлэх буолан бу манна, Үлэһитэ дьоммутун, Кэрэһилэн туруоҕа, Кэрэ кэмҥэ сэгэрдэр, Саха дьоно буоламмыт, Саламалаах үҥкүүнү, Омоҕой байбыт саҕаттан, Оһордардаах үҥкүүннэн, Уруйдардан тураммыт, Үөрэн көтөн сэгэрдэр, Үмэриһэ мустаммыт, Үтүө тылы эттэхпит, Соторунан доҕоттор, Сандалылаах остуолга, Киирэн уруу курдук доо, Остуол тула олорон, Сэһэргэһэ түһүөхпүт, Кэйэҥэр сэгэрдэр, Кыра кылгас соҕустаах, Кылыйа түһэн ылыахха, Үөһэ үрдүк халлаантан, Үтүө санаа барахсан, Үрүлүйэн түстүн диэн, Оһо кайдан көттүбэт, Кэйэҥэр сэгэрдэр, Өссө күүскэ доҕоттор, Өрө көтөн биэриэҕин, Уруйдардаах олохпут, Кэскиллэнэ туруохтар.